Voilà. Acḥal yelha yiḍes. Surtout di ccetwa, d afelleq. Dduḥ, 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 dduḥ. Azul fell-ak, azul a yemma. Azul akked aḥmayan fell-awen. Azul, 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 azul. Ad nɛeddi kan ar yiwen live akka d amecṭuḥ kan. Donc, azul akk fell-awen, azul d aḥmayan. Am akken teẓram, tella yiwet teqcict qui a disparu depuis le 22 janvier 2022. Fkan-aɣ-d akk tilifu, fkan-aɣ-d akk ayen ilaqen. Nɛeggeḍ, nberreḥ. Lɛac akk yeffeɣ-iten leɛqel. Une jeune fille de 26 ans. Attan dagi. Donc, yeffeɣ-iten akk leɛqel, bien sûr, c'est normal. Mbeɛd, han yeffeɣ-d lexbar belli ufan taqcict. Mais le problème, c'est que, c'est vrai, ufan-tt, bonne nouvelle. D ayen yelhan, d ayen yessefraḥen. Nefreḥ mliḥ ɣef teqcict-agi, ma ulac acu tt-yuɣen. Nefreḥ mliḥ ɣef widak diɣ umi tegzem tasa, ɣef yelli-tsen, ama d tababa-s, ama d tayemmat, ama d gma-s, ama d timdukal-is ahat, ama d tiǧiratin, xas tiǧiratin généralement kerhent. Ttemkerahent wway gar-asent, mais sûr llan lǧiran i tt-iḥemmlen, i tt-ibɣan, ahat ad tt-aɣen, i bɣan ad zewǧen yid-s. Donc, ils se sont inquiétés. Meɛna, le problème i d-nettaf i lecɣal-agi, ay atmaten, c'est que ur neẓri ara, ulac la suite. La suite d acu-tt? C'est-à-dire, moi je me pose la question, acḥal n teḥdayin-agi tura, afag ɛeggḍeɣ akkagi, sberrḥeɣ, xedmeɣ-d les vidéos, atan ukren-tt, atan wwin-tt, ahan Din Muḥemmed kidnappin-tt, umbeɛd ṭaf. 3 jours, 4 jours, 5 jours, akin ahan ufan-tt. Dɣa dayen, ikfa lfilm, iqfel useksut. Iqfel useksut. Umbeɛd, nekkni neqqim akk wid i d-iwalan belli taqcict ukren-tt. Quand même, je demande anda truḥ. Ufan-tt. I umbeɛd, est-ce qu'il y aura une suite? Ma violin-tt, violin-tt. Xedmen-as ayen n diri, ad d-nini xedmen-as ayen n diri. Bac akken ad nqerreɛ tiyaḍ, ad ḥadrent iman-nsent. Ma d Facebook i tt-yukren, ad ɣ-d-inin. Ma d TikTok i tt-yukren, ad ɣ-d-inin. Nettat ad tehder ciṭuḥ, neɣ ugad l'entourage-ines, akken tnudam fell-as. Tceggɛem-d numéro de téléphone. Ad tt-id-nnadi, neɣ ad nberreḥ. À la fin, tufam-tt-id, ilaq ad ɣ-d-tinim. Ilaq ad ɣ-d-tinim, ad ɣ-d-tinim, atan nufa-tt-id. D'accord, tufam-tt-id, tennam-aɣ-id, ṣaḥitu, mais ur d-tennim ara amek, anda, d acu yeḍran, d acu yellan, bac akkenni ad nweṣṣi, ad nɛeggeḍ. Taqcict-agi ma yella di Messenger i d-teḍra-agi abɛaḍ, ikellex-itt, tufa-t d DRS neɣ d aɛerbub. On va faire attention, ad nɛeggeḍ, ad s-nini ḥadremt tiḥdayin, ḥadremt iman-nkent, mačči i Fransa i tellamt. Aql-akent-id gar ifassen n lafɛat, aql-akent-id gar ifassen d uccayen i yellan dinna. Ɣef teḥdayin d uccayen i ttuɣalen, ur ttamnemt ara, ad nberreḥ. Ma yella d tarewla i trewleḍ ɣef imawlan-im, ass-nni imawlan ḥadret yes-nwen. Ma yella d takerḍa i kem-yuker umeddakel-im, ugin am kem-fken uxxam, netta yewwi-kem s ddreɛ. Tura dayen triglim aproblème. Init-aɣ-id, ad nẓer. Maɛlic, akkagi yettuɣaḍ lḥal a winna. Akken à partir n wass-a. Jamais, wellah, ama kent-faken. Ama DRS akk kent-awin. Wellah, ama ur d-tbanemt akk. Xaṭer, tagi d lexdiɛa tagi. D lexdiɛa. Ih. Ay, winna, une personne avertie en vaut deux. Quand tu avertis une personne, kemmini tura, ccɣel-agi mxedmen akkagi, wwin-kem, ukren-kem, neɣ ur neẓri ara, nekkini ur ẓriɣ ara d acu yeḍran. A xuya, sfehmet-aɣ-id, taddart-agi tesɛa la page. Comme quoi taqcict-agi tettwaker, tettwaxdeɛ, a sidi, bac akken nekkni ad nberreḥ i teḥdayin-nneɣ, ḥadremt iman-nkent. Am akka i aɣ-txeddem les points d'interrogation, les points d'exclamation, aɣ-tessexlaɛem, mi tt-id-tufam ad trewlem, ad teqqimem, ad tewdem kulci deg uxxam. Mbeɛd akka ssmana diɣent, akkin atan teddispari tayeḍ. Ur ẓer ara imir amek. Atan tura diɣen takit, atan iddispari wergaz diɣent. Obligé, obligé ad nehḍer, ad d-nini ur nettaǧǧa ara. Atan iddispari wergaz diɣent, acḥal ayagi. Donc la famille Amaouche du village Tamaɛsit lance un appel à la recherche de leur membre Amaouche Ameqran, âgé de 61 ans, a quitté son domicile à Graraj, commune d'Aɣrib, et n'ayant reçu aucune nouvelle depuis le 26/1/2022. Hata. Wagi daɣen a disparu. Alors, depuis le 26/1/2022, à toute personne l'ayant rencontré ou vu, veuillez s'il vous plaît contacter le numéro suivant: 05 60 73 47 84, 07 79 17 44 98. Donc 05 60 73 47 84. Donc, ass-n akk warrac Iɛeẓẓugen, warrac n Buɣrib, Aẓeffun, Friḥa, ma aqcic-agi c'est sûr yeddawar un peu partout, puisque Tamaɛsit teqreb ɣer Friḥa, Agraraj surtout, ssneɣ, nekk ssneɣ yiwen umeddakel-iw, ttsellimeɣ fell-as, la famille, mačči Amaɛuc, mais wagi d la famille nniḍen, mi ttemcabah akka ciṭuḥ ɣer la famille-agi, aqcic-agi qqaren-as Ɛmer, d ameddakel-iw, Bugraraj. Quand même, ilaq ad nẓer la suite, après la suite. Donc, il a été aperçu dans l'après-midi à Friḥa, i qqaren, mais après, ur neẓri ara la suite-ines. Hein? Ur ẓriɣ ara tura, est-ce que txeddmem akka exprès? Neɣ ttxelliṣen-ken bac ad xedmem ssinima-tagi? Tura taqcict-agi, 26 ans. Ma yella si tu as reçu 100 millions bac ad tessagdeḍ Leqbayel, c'est ce qui ixeddmen axaṭer la DRS. Ah, am inin am nefk, ad temsefhamem akk deg uxxam, 100 millions, ad kem-awin bac ad nexleɛ, ad nagad, ad nhedder, ad ɣ-d-iturnin l'opinion-nneɣ, ad nettu times, ad nettu wid yerɣan, ad nettu, ad wen-d-iniɣ, ad kem-ixdeɛ Rebbi, Rebbi ad kem-kidnapin une bonne fois pour toutes, ur tettuɣaleḍ ara. Parce que mačči 100 millions, neɣ s 200 millions, ara s-tiniḍ, yella wacu ara trebḥeḍ, yella wacu ara m-txedment, ad fakent. Ma la trace-nni, ccama-nni, ad teqqim kan. Ad teqqim ad teqqaz toute la vie. Tura ugad-agi ixeddmen akka ccɣel-agi diɣen d tiṣurdiyin. Ha? Ddewla ad tt-texdem, ddewla-agi, elle est capable à tout. Ddewla, elle est capable à tout. Tura ma yella tesnulfam-aɣ-d ccɣel-agi bac akken ad ɣ-d-iturnim iqerray-nneɣ, ad nettu ayen iḍerrun i la Kabylie, ad nettu 300-nni yerɣan, ad nettu tizemrin-nni yerɣan, ad nettu adabu amesbaṭel ixeddmen lbaṭel, ad nettu arraw-nneɣ yellan di lḥebs, ad ken-ixdeɛ Rebbi, d aya ara wen-d-iniɣ. Ad ken-ixdeɛ Rebbi, ad kent-ixdeɛ Rebbi. Kra n win ara iɛemden i ccɣel-agi, wekkleɣ-as Rebbi nekkini. Voilà. Tagi d yiwet. Tis snat, ad wen-d-iniɣ anda tetteddum. Axaṭer ilaq ad teẓrem belli tetteddum ar dagi. Ma tetbeɛem iqsiḍen-agi, ma tetbeɛem iqsiḍen-agi, ha-t-a anda tetteddum. Ha-t-an anda tetteddum. Ha-t-a. Ad d-teggrim ad txedmem les besoins-nwen deg uɛerqub. Ha-t-a. Ar dagi tetteddum. Xaṭer wigi, c'est pas possible. C'est pas possible. Ad d-teggrim. العام 12 شهر la chaîne هكذايا. Ha-t-a. الزيت la chaîne، بطاطا la chaîne. وكي تحب تقضي دوكا الجزائر الجديدة، اقضي من التلفزيون. التلفزيون الحليب كاين، البطاطا كاين، الزيت كاين. دوكا ولي حنا تقدمنا، ولينا علماء. من التلفزيون روح دير تقضي، ما تكسرش كاع راسك. وحنا الحليب راك تشوف، c'est la mode دوكا، ولينا نفطروا به، كنا نسقاو به، دوكا ولينا نفطروا به. وتحب الصراحة، ماشي la faute تاع الدولة، la faute تاعنا، حنا اللي حاملين الذل. لو كان صابوا الشاب ينفض على روحه، لو كان ما لحقناش للدرجة هذايا. Voilà, d awal lɛali, d awal lɛali, bɣiɣ ad t-id-iniɣ i Leqbayel. Ma tḥemmlem ddel, awer yeffeɣ fell-awen. Ama twalfem ddel, a wer ikkes fell-awen. Ad ig Ṛebbi ur d-tuɣalem. Xaṭer ma yella ccɣel-agi, nebɣa ad nẓer tura l'affaire-agi n teqcict-agi, par exemple, i kidnapping neɣ ukren-tt neɣ acu, ad nẓer anda tewweḍ, amek, anda truḥ. Ad nweṣṣi tiḥdayin-nneɣ, ad nweṣṣi yessetma-tneɣ, ad nweṣṣi ad d-slent, ad nexdem, ad nɛeggeḍ, ad s-nini ḥatan, wwin-tt, xellṣen-tt bac akkenni ad tt-kidnappin, neɣ ukren-tt, neɣ ur ẓriɣ ara nekkini xedmen-as lḥaǧa, neɣ ulac lɛib deg-s. Y a pas de tabou. D'accord, d tagerḍit i tt-ukren, d force i tt-wwin. Voilà. Donc ulac ay atmaten akk lecɣal-agi. Ruḥ akin a keččini daɣ sefqeɛ. Ata. Ajden uqerruy-ik, yerdeg. Atan ula d amcic-iw, ssakiɣ-t-id, ila yeṭṭes, ttɛeggiḍeɣ, yuki-d. Tfehmem neɣ ala? Ruḥ tura, ruḥ, ruḥ bɛid, ruḥ. Allez, ruḥ akin. Alors, acu akken tura diɣ ad nehder akkenni. Voilà, la dignité avant tout, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, ma yella d tmesxer, tmesxerem fell-aneɣ. Kul ssmana, atan kidnappin taqcict, kidnappin aqcic, kidnappin wihin. Kunwi ad tessawim iṣurdiyen, kunwi ad nettu meḥbas, ad nettu, uli ad nexdem le projet, neɣ acu ad nexdem, amek ad nekkes iman-nneɣ deg uzaglu amesbaṭli, kunwi sseɣfalt-aɣ. Sseɣfalt-aɣ s wayen nniḍen, ttditurnit les opinions-nneɣ. Tixret-aɣ i tmenyik-agi. Yaxi, yaxi. De toute façon, ddeɛwessu tella, a tamurt taqbaylit, kra n win i s-yexdem lḥaǧa, ad txelleṣ. Ad txelleṣ. Wellah ar d ixelleṣ. Wellah ma tselkeḍ-tt. Axdem le Mali waɛrab, wellah ar tselkeḍ. Axdem le Mali l'Algérie, ad tselkeḍ. Axdem le Mali ddewla, ad tselkeḍ. Mi ad txedmeḍ le Mali teqbaylit, abla Rebbi ad terwi fell-ak. Aɛessas n teqbaylit yeǧhed. Yesɛa nniya. Aɛessas n teqbaylit d lḥiǧ, d Mekka. Anwa ur nruḥ ara ɣer tmurt taqbaylit? Anwa ur nruḥ ara, anwa ur nẓur ara l'Afrique du Nord? Anwa ur tt-id-nẓur ara? Akk ẓuren-tt-id, akk ɛeddan-d akk ar din. Les Américains, les Espagnols, les Anglais, ddin n Rebbi, ulac lǧens ur nẓur, ur nruḥ ara ad iḥuǧ di l'Afrique du Nord. Ad tesɛa ddeɛwessu. Bon, d aya kan i zemreɣ ad d-iniɣ, axaṭer mwac ad waliɣ ma yella wacu nniḍen akkagi, axaṭer ad ndiklanci, parce que dayen, yenɣa-yaɣ uyennat. Ad tesɛuḍ lɛibad am wigi tura? مخالفة مرورية. في السابق كان يكون السحب رخصة السياقة تاعك. Ad tesɛuḍ ccmayt am wigi ad k-id-ḥebsen deg ubrid en tant que Kabyle. Xaẓer, ur yeẓra même pas acu d-ihedder. مخالفة يعني من هذا القبيل. Yeɛni tura ma as-d-yini baba-k muxalafa hada lqabil. Anda yeẓra baba-k d acu-t? Neɣ yemma-k? Ad ddu yemma-k, neɣ ad tenher yemma-k ass-agi? Ad d-temmager yiwen uxerfiw am wagi, ad s-d-yini lmuxalafa u lqabil. Anda teẓra yemma-k acu lqabil-agi? La preuve, atna d nutni déjà. D aɛrab, wigi ttarran iman-nsen d aɛraben. Hata, muqel acu ixdem, hata. Ttarran iman-nsen akk d aɛraben. Ttarran iman-nwen akk d aɛraben. Awen-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa kan akkagi, ad teẓrem belli taɛrabt-agi. الطريقة المثلى التي تعتقد بن شيخ أنها Walid. ستمكن الناخب الوطني الجزائري ولاعبيه من تجاوز الحالة النفسية السيئة قبل مباراة الكاميرون، خصوصا أن الوقت ضيق وضيق للغاية. عاود، عاود تهدر لي، تهدر لي انت تقول راك في لبنان ولا هدر لي normal. هدر لي، هدر لي شويه نفهم الدارجه. الله. نبسطها لك. بسط لي. ما هي الطريقة المثلى؟ Hada, wagi d aɛrab, Ben Ccix, axi, wasmi d-yekker d taɛrabt. Ihedder-as wagi s taɛrabt, iqqar, tiɣra, mačči la Libye, mačči Liban i nella, neɣ i Lubnan i nella. Tiɣra akin hedreɣ-d s, ccɣel ma sin hedreɣ-d s teqbaylit. I nekkni melmi ara nehder akkagi? Amek wagi d ddarǧa? As-iqqar ur d-hedder ara s taɛrabt. Nekkni d tameslayt-nneɣ, d tazedgant, ur nezmir ara as-nini ur d-heddret ara s taɛrabt. Allah ma ttneḥcamen. Aya, bye bye.